Selâm aleyküm, yayında Haberler programması. Siz içün studiyada Yevgeniya Begunova çalışa. Bugün böyle vaqalar aqqında seyir etiñiz. Ervin Hayda aktsiyasında Tetris Challenge. Fidan studiyasınıñ yañı oquv yılı başladı. Qırımtatar boksöriniñ auktsionı. Moskovadaki piketler içün umumen 645 biñ rublelik cezalar tölendi. Bu aqta bizge Qırım marafonı aktsiyasınıñ koordinatorı Server Çolakçı haber etti. İyülde keçirilgen piketler içün qırımtatar faallerine tayinlengen cezalarnı ödemek içün umumen bir million rubleden ziyade para toplandı. Olardan 645 biñ ruble cezalarğa masraf etildi. Qalğan paralar ise siyasiy mabüslerniñ qorantalarına berilecek. Şimdiki künü, inşalla, bir million 161 ruble para yığıldı. Bu paralar tek Qırımda degil de, Qırımnıñ Ukraina etrafında, Avropada, Amerikadan bizlerge insanlar yardım etti cıymağa. Üç ay devam etti bu marafon, şimdi ise biz onı qapatamız. Hatırlatmalım ki, Qırım marafonı aktsiyası Moskovadaki piketlerde iştirak etkenlerniñ cezalarını ödemek içün başlatılğan edi. Qırımlılar miting keçirüv nizamını bozğanında qabaatlana. İyülniñ on birinde Rusiye Yuqarı mahkemesinde uydurılğan Hizb ut-Tahrir Bağçasaray birinci gruppası figurantlarınıñ qararı boyunca şikâyet baqıldı. O vaqıt semetdeşlerge qol tutmaq içün işğal etilgen Qırımdan faaller keldi. Rusiye telükesizlik hızmetçileri 47 adamnı tevqif etti. Rusiye mahkemesi olarnıñ episini 645 biñ rublelik cezalar ödemege mecbur etti. Uydurılğan Hizb ut-Tahrir Aqmescit işiniñ beş figurantı Rostovdan Aqmescitke avuştırıldı. Bu aqta bizge Edem Semedlâyev ayttı. Söz Bilâl Adilov, Cemil Gafarov, Şaban Ümerov, Servet Gaziyev ve Yaşar Muedinov aqqında yürsetile. Beş adam Rostovdan Aqmescitte keri avuştırıldı. Bu taqiqat areketleri, yani psihiatrik ekspertiza keçirilüvinen bağlı. Ve böyle taqiqat areketleri tanımaq areketleri denilmekte, çünki gizli şaatlar bu oğlanlarnıñ kim olğanı tanımalı. Psihiatrik ekspertiza aqqında, bu cinaiy işte mecburiy degil ve biz qarşı çıqamız, em de bu aqta daima aytıp turamız. Hatırlatam, işğalciler martnıñ 27-sinde qırımlılarnı tevqif ettiler. O vaqıt 24 qırımtatar evlerini tintti. Siz ekranda bu kadrlarnı köresiñiz. İşğalciler 23 qırımlı tevqif etti. Olar işğal etilgen Qırımda yasaqlanğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etkeninde qabaatlana. 40-ncı kere ötkerilgen Ervin qayda aktsiyası ğayıp olğan Eskender Abselâmov ve Bilâl Bilâlovğa bağışlandı. O, Kiyevde Rusiye elçihanesi ögünde ötkerildi. Bilâlov ve Abselâmov 2014-nci senesi oktâbr ayında işğal etilgen Aqmescitte ğayıp oldılar. Bugün Tetris Challenge zorbalıqnen ğayıp olğanlarınen Putinniñ oyunı adlı performans keçirildi. Şunı hatırlatamız ki, Ervin qayda aktsiyası işğal etilgen Qırımda ğayıp olğanlar aqqında hatırlatmaq içün er ay keçirile. Krımsos bildirgenine köre, bu 43 adam, olardan 15-i ale da tapılmadı. Soñki zamanlarda Tetris Challenge adlı fleşmob populârdır. Ve bu fleşmob çeşit türlü zenaat vekilleri olarnıñ işi ne olğanını, tam manada nasıl bir aletler, yani donatmalardan ibaret olğanını köstere. Kösterilgen performansta tasavvur etilgen Vladimir Putin özüniñ şahsiy Tetris Challenge içün türlü timsaliy şeyler yerleştire. Bu şeyler arasında, birinciden, elbette ki, Rusiye tarafından işğal etilgeni timsal etken yeşil adamlarnı körmek mümkün. Beyaz avtomaşinalarnıñ kiçik versiyaları de bar, tamam böyle maşinalardan işğal qanun qoruyıcı denilgen organlarınıñ vekilleri çıqıp, Ervin İbragimovnı tutıp alıp ketken ediler. Terakt içün azırlanuv ve patlayıcı maddeler yapuv. Oleg Prihodkoğa işğalci telükesizlik hızmeti böyle resmiy qabaatlavlar bildirdi. Bu aqta bizge onıñ adliyecisi Nazim Şekhmambetov ayttı. Terroristik akt azırluvında qabaatlandı. Taqiqatçılarnıñ sözlerine köre, Qırım akimiyeti yarımadanı Ukraina terkibine qaytarıluvında dair qarar alsın dep, Saq memuriyeti binasını patlatmaq maqsadınen patlav maddeleri azırlağan emiş. Ayrıca taqiqatçı ambulator psihiatrik, patlav tehnikiy, biologik ve kompleksli tilşınaslıq ekspertizaları kibi daa dört ekspertiza tayinlegeni aqqında haber etti. Öz tarafından, biz bu ekspertiza çerçivesinde şefaat berdik. Hatırlatmalım ki, oktâbrniñ doquzında işğalciler Oleg Prihodkonı tevqif ettiler. O vaqıt işğalci Aqmescit mahkemesi onı eki ayğa nezaret altına aldı. O, Saq Devlet Şurasınıñ patlanıluvı azırlağanında qabaatlandı. O vaqıt Prihodko ekinci kere tevqif etildi, 2019 senesi fevral ayında ise onıñ evi tintildi. Tintüvden soñ evinden Stepan Banderanıñ resimleri, tehnika ve bilgisayar disklerini alındı. İyül ayında işğalcilerniñ mahkemesi Prihodkonı yasaq etilgen timsallerni köstergeninde qabaatlı dep tanıdı. Oña 2000 rublelik ceza tayinlendi. Fidan studiyasında yañı oquv yılı başlandı. Mında talebeler qırımtatar tili, edebiyatı, tarihı ve medeniyetini ögreneler. Bu küzde aktör ustalığı dersi berilmege başladı. Nasıl keçirilgenini seyir etiñiz. Bu sene baar başında açıldıq. Balalar azırlağan bir kontsert kösterecekmiz ve olar öz ilmiy işlerini aqqında ikâye etecekler. Şimdiki bizde kiçik ve üyken gruppalarda oquğan 20 bala bar. Bu sene de ilmiy işni qırımtatar ananeviy çalğı aletleri mevzusında yazmağa qarar berdim. Hususan, çalğı aletleri vastasınen bizim medeniyetimizni köstermek meraqlı olur, dep tüşündim. İstekli talebelerni ögretemiz. Bizde kiçik ve üyken gruppalar bar. Üyken gruppada ise qırımtatar tili ve edebiyatını ögrenmege istegen er kesge onı ögretemiz. Ve kiçik ilimler akademiyasında da qırımtatar gumanitaristika boyunca işler yazdıramız. Remzi üçünci sınıfta oquy. O, ilk sefer ilmiy iş yaza. Mevzunı saylamağa babam yardım etti, dep ayta. Krımskiye gorı i Karpatı, sad i pagorby Dniprovye. Minecraft oyunı mektep oquvına yardım ete. Tüşünüv, mantıq, yaratıcılıq, tapqırlıq. O, er şeyni teşkere ve cedvel içine kirsete. Müslim Ümerov, İrina Soroka, Viktoriya Bışovets, haberler, UA-Qırım. Raatlıq künlerinde Qırım maalesi Amethan Sultannıñ doğğan kününe bağışlağan açıq ders keçirdi. Kiyevdeki 145-nci mektepniñ talebeleri qırımtatar tilinde onıñ aqqında ikâye etti ve Amethan Sultannıñ yaşayışı aqqında ikâyelerni diñlediler. Bu ders er bir qırımtatarğa müim olğan insan, yani Amethan Sultanğa bağışlana. Bu çoq qaramanlıq yapqan pek belli uçucı ve bu mevzuğa bağışlanıp çoq kitaplar yazılğan, filmler de çekilgen. Menim içün o er şeyni becergen qırımtatarlarnıñ super qaramanıdır. Amethan Sultan Sovetler Birliginiñ eki defa qaramanıdır. Ekinci dünya cenki vaqtında natsist Almaniyanıñ 30 uçağı bozdı. O, milliy areket iştirakçisi edi, öz halqı Qırımğa qaytması içün küreşti. O, Moskvada defin etildi, Aqmescit ava limanı onıñ adını taşıy. Qırımtatar boksörı Artur Ziyadinov öz futbolkasını auktionğa çıqardı. Bu aqta o Instagramdaki muracaatında yaza. Alınğan paranı o hasta balaları olğan Qırım ailelerine bermege istey. Auktionda er istekli iştirak ete bilecek. İştirak etmek içün Arturğa şahsen mesac yazıp, öz fiyatını bermek kerek. Auktion noyabrniñ birine qadar devam etecek. İnternette Qırım qorantalarında bala hastalığınen ya da travmanen bağlı problemalar aqqında ikâye etilgen bir saife kördim ve soñki uruşta kiyip çıqqan futbolkamnı mezat etmek ğayesi peyda oldı. Artur Ziyadinov qırımtatar boksörı, o Kanadada idman ete. O yarım ağır çeki dünya reytinginiñ 86-ncı yerini tuta. Soñki uruşı sentâbr ayında Kanadada ötkerildi, anda Artur amerikalı Darnell Bunen keçirgen uruşında ğalebe qazandı. Bunen ise men sağlıqlaşam, bizni seyir etiñiz ve UA-Qırım saifesine qoşulıñız, körüşkence.